الوغ ندوزو لهاد الشيما. في لوكا فاش عندنا نبداو من الاول من اليسار، ملي تيكون عندنا البوزوان ان فون دو رولمون بوزيتيف، والفون دو رولمون بوزيتيف كي تتكون تريزوري تتكون بوزيتيف، تتكون عندنا لا ليكيديتي. هنا signification c'est que le fonds de roulement couvre le besoin en fonds de roulement et permet de dégager des liquidités. Ou la situation de l'entreprise هنا تتكون en équilibre. تتكون la situation تتكون l'entreprise en équilibre si واحد la situation favorable. Pour l'observation, le risque de sous-utilisation des capitaux de l'entreprise. Le risque اللي عندنا هي ديال لو sous-utilisation ديال لي كابيتو دو l'entreprise. عندنا واحد تريزوري كثيره، يعني ما nous n'avons pas des investissements، يعني عندنا sous-utilisation ديال لي كابيتو. ندوزو للوكا الثاني، نبداو عاوتاني من الاول. besoin en fond de roulement positif، fond de roulement positif هاد تريزوري هاد المره il est négatif. يعني signification, le besoin en fonds de roulement est financé par le fonds de roulement, c'est bien, et par des concours bancaires. يعني le besoin de fonds de roulement خلصناها ولا فينانسيناه بالفون د رولمون، ولكن ما كافيناش هاد لو فون د رولمون، ما كافيناش وزدنا لي كونكور بانكير اي لي كريدي. اش تنقولوا في هاد لا سيتياسيون؟ لا سيتياسيون هادي ديزيكيليبر extrêmement préoccupante. يعني هنا تيبدا واحد السينيال روج، خصنا faire attention pour l'observation فهاد la situation correspondant à la réalité de financement des entreprises, recours au concours bancaire pour financer les besoins d'exploitation. alors هاد لوكا هو اللي كاين généralement، هاد لوكا هو اللي كاين، يعني تتكون واحد لا بارتي financée par le fonds de roulement، واحد لا بارتي بلي crédit bancaire. نمشيو للحالة فاش لو besoin en fond de roulement est positif mais le fond de roulement négatif. في لوكا فاش تريزوري نت بوزيتيف، هاد السيتياسيون elle est impossible، ما يمكنش لوجيكمون فكروا فيها، ما يمكنش. طوندي كو ملي تيكون الفون د رولمون نيجاتيف و تريزوري نت نيجاتيف، هادشي تيعني ان لي كونكور بانكير كوفر à la fois le besoin en fonds de roulement et une partie de l'actif immobilisé. تيعني هادشي ان لي كونكور بانكير و لي كريدي ils couvrent à la fois ماشي غير le besoin en fonds de roulement mais aussi واحد la partie من l'actif immobilisé. alors هاد la situation automatiquement il y a un déséquilibre، il est extrêmement dangereuse، حيت لو فون د رولمون راه قلنا ما خصوش يكون نيجاتيف، خصو يكون بوزيتيف باش نقولوا ان لا سوسيتي في واحد لوكا لي ديال ليكيليبر فينانسيي. سي سيت سيتياسيون اي دورابل، الا تعطلات عندنا هاد الحاله il faut une restructuration de la situation financière de l'entreprise. تيخصنا immédiatement اننا نفكروا في واحد لا ريستركتوراسيون، اننا نعاودوا نشوفوا nos projets ونشوفوا où devient le problème et corriger et améliorer. ندوزو دابا الحاله فاش le besoin en fond de roulement il est négatif، fond de roulement fonctionnel positif ou trésorerie net positif. Trésorerie positif grâce au concours des ressources générées par le cycle d'exploitation et l'excédent des financements permanents sur l'actif immobilisé. alors la situation elle est en équilibre, c'est une situation favorable. alors trésorerie il finance le BFR, mais il y a le risque de sous-utilisation des capitaux de l'entreprise حيت عندنا تريزوري كثيره ما استعملناهاش. alors كاين لو ريسك دو sous-utilisation لي اوبتيمال انه تكون عندنا واحد تريزوري بليز او موان نو ما كثيراش. alors في الحاله فاش لو besoin fond de roulement négatif fond de roulement positif mais trésorerie négatif، هاد la situation elle est impossible. dans le cas فاش le besoin en fond de roulement négatif mais le fond de roulement négatif trésorerie positif، تنقولوا ان les ressources générées par le cycle d'exploitation couvrent la trésorerie nette et une partie des immobilisations.
يعني داك لو cycle d'exploitation تيعطينا le financement تيكوفغي لينا لا تريزوري نت il dégage de la liquidité و تيفينونسي لينا واحد لا بارتي من الفون دو رولمون فونكسيونيل. حيت فاش تنقولوا ان البوزوان فون دو رولمون نيجاتيف يعني البوزوان فون دو رولمون ما بقاش عندنا ان امبلوا مي سي تين ريسورس حيت نيجاتيف. وفي الحاله فاش تكون تريزوري نت نيجاتيف تنقولوا ان ان بارتي دو لاكتيف immobilisé et financé à la fois par les ressources de financement et la trésorerie nette. هاد la situation et les situations de déséquilibre très grande dépendance financière externe de l'entreprise. يعني هنا راه c'est très grave la situation راه l'entreprise تتعتمد بزاف على les concours bancaires, alors il faut prévoir des mesures de restructuration financière.